Yo, what's up mga kapasaway? Pinatibay perfect! So, welcome back no sa aton nga istorya. Nagmayara kita istorya no nga ipag-share sa inyo. No, ang ini nga istorya halin ini sa kay Albi Pilingon no sang Ilog Dangkalan. Perfect kalayo. Okay? So, ang istorya ni Albi Pilingon, ang istorya party kay Bobby kay Bernard. Perfect ng mga pangalan. Do ka mga brutsador gid sa mga tsura, sa mga pangalan. Pangalan pa lang do brutsador na, okay? Okay, so siguro okay. So si Bobby kag si Bernard no, mag best friend ina sila since birth. Halin sa gamay kuno na na permi si Bobby kag si Bernard no. Oh, salin sang World War I pa na sila kanong nanay. Okay. So, mag-best friend gina sila. Okay. So, permi sila of the night kag isa lang sila ubrahan. Oh, isa lang sila kuno ka ubrahan. Di pagkatapos kuno nila ubra, nagpuli na sila pero naghambal si Bobby nga may kantuan sana ng importante. Una lang puli kuno si Bernard. Buti ko perfect ang out nila mga alas 5 na sang hapon. Nagsipakay sila kay may kantuan pa kuno nga importante si Bobby. Okay. Kaya mo na to nagpuli na si Bernard kay gapuli sila galiya sa San Enrique sila gapuli. Okay. Dito pa sila sa San Enrique gapuli. Ti masakay pa sila kuno si Rest. Tigin po unayan lang si Bernard. Okay. So si Bobby maging kantuan pa kuno nga importante, okay? Nagkanto si Bobby sa 888 Chinatown Square. Bibilat pa ikaw perfect kay Bobby. Bobby, nagkanto si Bobby sa 888 Chinatown Square. Kag may ginmeet up gali si Bobby nga chicks bukang bilat tibay ka perfect. May ginmeet up si gali nga chicks. Amo to gali ang iya nga kirida. Bilat tibay may kirida si Bobby. Wala kabalo si Bernard. Put ka perfect. Tiyan mo na ni. Una to, nagkaon sila kuno sa food court sa babaw sang 888 Chinatown Square. Dito na sila ng kaldo sila kuno, nagpasabaw sila. Si Bobby kagang iyang kirida. Tapos nila kaon dito sa food court. Nag-decide sila nga malakat sa Imperial Court. Kasadya, no? Naglakat sila sa Imperial Court, nasakay sila tricycle. Okay? Nasakay lang tricycle dito sa Imperial Court. Okay, so muna to. Kasulod na sila sa Imperial Court. So, ano pa bing matabo, bi? Nagduslakanay sila kuno. Buti ko perfect, gali. Sang after kuno sang one round nga duslakanay, nagpahuway si Bobby. Okay? Pagpahuway ni Bobby, naghambal lang iya nga kirida nga, Babe, pwede, siban mo na ang imo nga biguti. Kay kakatul. Ito yung hambal ni Bobby. Ginuod ko ni gani patubo para makalaman ka. Tapos pasiban mo. Kag isa pa, mangakig ni si Mrs. Okay? Mangakig ko nung Mrs. ni Bobby. Mangakig si Mrs. nga siban ko ni. Okay, ti ang hambal sa kirida ni Bobby. At kung mag-amo man lang nagali, hindi na lang ta magkita ay. Waay na ta kilalahay. Okay? Hindi mo pagsiban. Si Bobby na minsar. Ang hambal ni Bobby. Ati ko nga munang matabo. Ikaw na lang shave. Okay? Shave eh. May shave man kuno, may shaver man kuno doon sa Imperial Court. Kumplito kuno. Tigin shiba na si Bobby. Di wala nang biguti si Bobby. Di ka perfect. Di mo to. Nag-another round na sila asa sa 13 round kuno. Sila puli si Bobby. Sulod sila sa Imperial Court mga alas 6. Puli si Bobby sa San Enrique.
mga alas 11 na ng gabi, yung bilatibayat. Yan mo na to. Nag-abot na si Bobby, kinakatapos na sila sa Imperial Court, nagpuli na sila. Okay, nagsipak na sila nga duwa. Nagsakay si Bobby, kag nagpasa ni Enrique. Okay, abot siya alas 11. Bilatibayat. Dulom na ang balay nila ni Bobby. Si Bernard ya, nakapuli niya temprano pa. Si Bobby, nagsulod sila balay. Dulom na. Huh? Dulom na. Ang nakasulod si Bobby, patay ng mga suga. Siyempre, gabi na mo may curfew. Pagsulod ni Bobby, nagsulod na siya dason sa ilang kwarto sa iyang misis. Ang legal nga asawa ni Bobby. Buti ka perfect. Duluman kay tulog na. Pangapkap ko si Bobby kung diin sa mga labay, di sa magi, tiara kayo nakapkapan niya. Ang katre kung sa diin gahigda niya nga misis o gakatulog. Hindi na tibayad. Nagigda si Bobby. Dulong kakapkap sa. Pagkakapkap isang katre, higda si Bobby. Naghulid siya nga misis. Hindi na tibayad. Anong tanda kay ang misis siya? Nakabugtaw. Okay? Nabatsagan niya nga may naghulid sa iya. Ang misis siya, nagapangapkap man Kapkap yaman naman na ang buli ni Bobby. Hikap ya, asa sa tiyan, asa sa lawas. Bilog yung lawas, hikap-kap sa misis ya. Ay, lampot sa tsura, ginkap-kap ya kung may bigote. No? Ginhimas yung guya ni Bobby kung may bigote, kung wala. Anong ta nakapaghimas ya? Wala yan nakapkapan ng bigote? Ay, yun di po. Ang ambal sa misis ya. Bernard, nga ari ka pa di magabot ko rin si Bobby. Pusa ka gid. Ang storya ni Bobby kag ni Bernard. Puti ka perfect. So, matamong salamat no, sa sender ng istorya. Bisan boring, pero kabay pa nga may napalipay man ta, no? So, ang sender ni si Albi Pilingon sang Dangkalan Ilog. Buti ka perfect, ikikalayo. Oh, Diyos ko man, uy. Okay, so ma-shoutout na gali, no? So, gina-shoutout na gali dira sa Corazon Locsin Memorial Montelibano. Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Especially dira sa floor 2. Buti ka perfect. Ko labi na dira sa magwapa kag mas sexy na supervisor, Ma'am JY or si Ma'am Julie Yap. Buti ka perfect. Ma'am Julie Yap, okay? Shout out si mo da. Dira sa kay Vanessa Noblesa, kay Nelma Dumagat, kay Laika Casiano. Buti ka perfect. Kay Victoria Tamayo, no? Okay. Kung mga perfect yung mga pangalan, okay. So, shout out sa inyo tanan. Okay, halong ka mo dira sa pagubra, no? Basi kung malatnan ka mo COVID, bupalayo lang, okay? So, kita naman ta dason sa dason na mo naton nga istorya. Okay? Perfect! Bye!